ร่วมสนับสนุนอย่างเป็นทางการโดยสวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ APEC Exclusive กับผมวารินทร์ สัจเดลนะครับรายการนี้พาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับเขตเศรษฐกิจซึ่งเป็นสมาชิกของ APEC สำหรับวันนี้นะครับเราจะพาไปทำความรู้จักกับเขตเศรษฐกิจนิวซีแลนด์และเขตเศรษฐกิจรัสเซียครับรัสเซียเขตเศรษฐกิจรัสเซียเป็นหนึ่งใน21เขตเศรษฐกิจสมาชิก APEC มีชื่ออย่างเป็นทางการคือสหพันธรัฐรัสเซียเป็นประเทศในยูเรเชียเหนือที่มีอาณาเขตครอบคลุมเอเชียเหนือทั้งหมดและ40%ของยุโรปจุดที่ห่างไกลกันที่สุดของรัสเซียซึ่งได้แก่ชายแดนที่ติดต่อกับโปแลนด์และหมู่เกาะคูริลมีระยะห่างถึง 8,000 กิโลเมตรทำให้รัสเซียมีถึง11เขตเวลามีสิ่งแวดล้อมและธรณีสันฐานที่หลากหลายเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยพื้นที่กว่า10 ล้านตารางกิโลเมตรครอบคลุมพื้นที่ที่สามารถอยู่อาศัยของโลกถึง1 ใน 8รัสเซียยังเป็นชาติที่มีประชากรมากที่สุดอันดับที่ 9 ของโลกราว143 ล้านคนปกครองด้วยระบอบสหพันธ์สาธารณรัฐกึ่งประธานาธิบดีประกอบไปด้วย83เขตการปกครองรัสเซียมีเขตเศรษฐกิจขนาดใหญ่อันดับที่11ของโลกมีปริมาณทรัพยากรแร่ธาตุและพลังงานสำรองที่ใหญ่ที่สุดของโลกรัสเซียมีเขตป่าสงวนที่ใหญ่ที่สุดในโลกและถูกเรียกว่าเป็นปอดของยุโรปเพราะปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ที่ดูดซึมนั้นเป็นรองเพียงแค่ป่าดิบชื้นแอมะซอนเท่านั้นรัสเซียมีทางออกสู่มหาสมุทรถึง3แห่งได้แก่มหาสมุทรแอตแลนติกอาร์กติกและแปซิฟิกจึงทำให้รัสเซียเป็นประเทศที่มีบทบาทสำคัญต่ออุปทานของสินค้าประมงโลกเขตเศรษฐกิจรัสเซียเป็นผู้ผลิตและผู้ส่งออกก๊าซธรรมชาติรายใหญ่ที่สุดของโลกและมีน้ำมันดิบสำรองมากเป็นอันดับที่8โดยเป็นผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่อันดับ3และเป็นผู้ส่งออกน้ำมันอันดับต้นๆของโลกสินค้านำเข้าที่สำคัญของรัสเซียประกอบไปด้วยน้ำมันดิบเหล็กสินแร่โลหะเศษโลหะปุ๋ยและผลิตภัณฑ์ส่วนสินค้าส่งออกที่สำคัญได้แก่รถยนต์อุปกรณ์และส่วนประกอบอัญมณีและเครื่องประดับเม็ดพลาสติกผลไม้กระป๋องและแปรรูปผลิตภัณฑ์ยางพลเมืองรัสเซียส่วนใหญ่นับถือศาสนาคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์เมืองหลวงซึ่งเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดคือกรุงมอสโกนิวซีแลนด์หนึ่งใน21เขตเศรษฐกิจที่เป็นสมาชิกของ APEC ประกอบไปด้วย2เกาะใหญ่คือเกาะเหนือและเกาะใต้และยังมีเกาะปลายล่างสุดชื่อเกาะสจ๊วตซึ่งยังไม่นับรวมเกาะเล็กๆอีกมากมายนิวซีแลนด์แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติที่งดงามพื้นที่ส่วนใหญ่ในนิวซีแลนด์เป็นเทือกเขาสูงและเนินเขาบางส่วนเป็นที่ราบอุดมสมบูรณ์ใช้เพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์มีบ่อน้ำร้อนภูเขาไฟที่ดับแล้วและยังไม่ดับบ่อโคลนเดือดบริเวณเทือกเขาสูงมีหิมะขาวปกคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของนิวซีแลนด์มีภูมิประเทศที่มีความหลากหลายและสวยงามภูเขาสูงสุดคือเมาท์คุกซึ่งอยู่บนเกาะใต้ส่วนเมืองหลวงได้แก่เวลลิงตันตั้งอยู่บนเกาะเหนือนิวซีแลนด์อยู่ใต้อาณานิคมของอังกฤษมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2383 หรือค.ศ. 1840 ด้วยสนธิสัญญาไวทังกี้และได้พัฒนาอย่างต่อเนื่องจนเป็นประเทศอิสระที่ใช้ระบอบราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญและปัจจุบันอยู่ภายใต้สมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 พระมหากษัตริย์แห่งสหราชอาณาจักรเขตเศรษฐกิจนิวซีแลนด์มีประชากรกว่า 4.6 ล้านคนประกอบไปด้วยเชื้อชาติยุโรปกว่า70%เมารีกว่า14%เอเชียกว่า11%และชนพื้นเมืองหมู่เกาะแปซิฟิกกว่า7%ภาษาราชการที่ใช้ในนิวซีแลนด์คือภาษาอังกฤษชาวนิวซีแลนด์ส่วนใหญ่นับถือศาสนาคริสต์นโยบายของรัฐบาลที่สนับสนุนให้ผู้มีความรู้ความสามารถอพยพจากประเทศต่างๆเข้ามาตั้งถิ่นฐานในนิวซีแลนด์ได้
มีส่วนทำให้นิวซีแลนด์เป็นสังคมที่ประกอบไปด้วยผู้คนจากหลากหลายชาติหลากหลายภาษาอุตสาหกรรมที่โดดเด่นของนิวซีแลนด์ได้แก่การต่อเรืออุตสาหกรรมการขุดแร่เช่นถ่านหินเหล็กอุตสาหกรรมป่าไม้และยังมีการเพาะปลูกที่ทำให้นิวซีแลนด์มีรายได้มากส่วนหนึ่งเช่นข้าวโอ๊ตข้าวสาลีข้าวบาเล่และผลไม้เช่นสตรอเบอรี่และแอปเปิลเป็นต้นอีกอุตสาหกรรมที่นิวซีแลนด์ส่งเสริมอย่างแข็งขันได้แก่การท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวมักเป็นการเที่ยวชมธรรมชาติที่หลากหลายก็เพราะนิวซีแลนด์เป็นประเทศที่มีธรรมชาติอุดมสมบูรณ์มากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกและช่วงนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักกับเขตเศรษฐกิจหนึ่งซึ่งเข้าร่วมเอเปกตั้งแต่ปีคศ 1998 ได้แก่รัสเซียครับFirst of all, I would like to express our appreciation to all Thai friends and colleagues with the very successful chairmanship of Thailand in APEC, especially after quite a long period of time of no physical meetings and only online contacts. So this year, Thailand encouraged all of us to meet again physically and have very constructive and very fruitful discussions. And Russian fully support all priorities of our Thai colleagues. And we also, as well as all other member economies, we actively participate in all events, ministerial meetings and other events which are and will be organized by the Thai presidency in APEC. Of course, we understand how it's difficult to be a chair in such big regional forum. We have experienced the same exactly 10 years ago, 2012. We hosted the summit in the Russian Far East in the city of Vladivostok. By the way, I would like to say that Russia has got a lot of legacy from that summit because many projects in the fields of new infrastructure were realized. We got marvelous bridges in the city of Vladivostok which connected different parts of this beautiful place, as well as huge bridge connected the continental part of the city with the island Ruski. And of course, buildings and very good, absolutely new campus for the Far Eastern Federal University, which is, by the way, usually annually used for the Eastern Economic Forum. Despite all troubles, despite COVID period, despite geopolitical turbulences, by the way, this forum received more than 7,000 guests from all over the world. Eastern Economic Forum mostly focused on the cooperation between Russia and Asian Pacific countries. So it's quite, close to APEC agenda. So from the very beginning, Russia was and is very active participant of APEC, and we try to cooperate very closely and constructively with all member economies. ถึงแม้จะเป็นมหาอำนาจที่สำคัญของโลกแต่รัสเซียก็ให้ความสำคัญกับเอเปกและมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นรูปธรรมเกิดขึ้นหลังจากที่รัสเซียเป็นเจ้าภาพเอเปกเมื่อปีคศ 2012 ที่เมืองวลาดิวอสต็อก APEC is a forum of economies and not countries, but we understand why. Agenda for this forum includes many fields of cooperation. Mostly focused, of course, on economy and economic cooperation, but also challenges like climate changes or using new technologies or total global digitalization. We initiated, as well as Thai friends and other countries, initiated many ideas in the framework of APEC, including protecting the environment and fighting with the negative results of the climate changes, and digital technology and using artificial intelligence or whatever. Russia initiated several roadmaps as well as our other colleagues. During the whole period of existence of this forum, we have, and I'm sure we will have very fruitful, very friendly cooperation and exchanges with our Thai colleagues. We are working on the different projects together, and many years we have a joint commission on bilateral cooperation in different fields, including energy, environment, nuclear energy, outer space, agriculture,
science and technology, high tech, or whatever, everything. So exactly now we are increasing efforts to finalize a number of joint projects here in Thailand, by the way. Of course, everyone understands that all countries, including Russia and Thailand, just met a lot of problems, a lot of challenges, mostly in logistics, mostly in transport, connectivity, and of course banking and financing. Our experts and relevant authorities, they try to find relevant solutions. It will take time, but finally I'm sure that we find relevant models, maybe new models, for much more effective cooperation between our two countries. It is very important to have regular consultations and regular contacts with Thai colleagues to exchange experience, to exchange knowledges. Our top priority is developing our economy and successful resolution of all socio-economic problems. This year, because of geopolitical issues, we met some new challenges, actually not only Russia, all countries and all APEC member economies. For the Russian economy, I can say that the Russian government, as well as international experts, predict that the Russian GDP will decrease only about 2% to the end of this year. And of course, we consider that APEC should concentrate all efforts in pure economic agenda. Majority of participants support the Russian approach, and we try to put all discussions in much more friendly and much more constructive way to guarantee much more successful development of this huge region, Asia Pacific, and of course to find relevant solutions of all problems. I should say that Russians belongs to Asian continent as well as to the European continent. So we are, how to say, some kind of mixed human being, consuming a lot of from European culture as well as from Asian cultures. Today in Russia we have much more favorable environment for Russian businessmen as well as for foreign investors. So we actively invite Thai business community to use this period of time after some big corporations decided to leave Russian market. So it is a very good opportunity to come now to the Russian market and to put, to put their bases in different cities in my country to start some business. Why not? กลับมาติดตามรายการ APEC Exclusive กันต่อนะครับช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับเขตเศรษฐกิจซึ่งเป็นเจ้าภาพจัดการประชุม APEC เมื่อปีคศ 2021 นะครับได้แก่เขตเศรษฐกิจนิวซีแลนด์ครับ When New Zealand was hosting, I think one of our major achievements was that APEC happened. It was the first time that we've ever had a virtual meeting or series of meetings. More than 350 meetings were held virtually. So that was a huge achievement in and of itself. It was also the first time that leaders had a special meeting, and they came together twice during year of chairing. The first time they came together was to address the challenges of COVID and how collectively they could address those challenges. And then the second meeting was the more standard leaders, economic leaders week. The specific initiatives that I would point to as coming out from our year of hosting were we agreed to a voluntary standstill on fossil fuel subsidies. We agreed to an economic reform plan for the next 5 years. We agreed to adopt paperless customs processes to ease the passage of goods across borders. We agreed to a 10-year work program on food security, all of which was put into an Aotearoa action plan, which is a 20-year work program. This year, Thailand builds on that work. APEC matters because it's big. It has 21 member countries. They represent 38% of the world's population, 47% of global trade, and if you add in the GDP of all the member countries, it's more than 25 trillion US dollars per annum. So it is big. That's why it matters. We benefit from it because we're a trading nation. Like Thailand, we depend on exports, and a lot of the work of APEC is geared at making exports easier, trade easier, facilitating the passage of goods across borders.
Many of the issues that we face in New Zealand and which Thailand also faces are issues that we can't address alone. We need to participate in organisations like APEC to resolve those issues. We benefit from it because of the initiatives that APEC does, which are all geared around economic growth. They are initiatives like making customs procedures paperless and digital so that goods can more easily get across borders. Focusing on what policies should countries have for economic growth. Focusing on free trade arrangements, sharing best practice ideas on free trade arrangements. Those sorts of initiatives are all geared towards making member countries have sustainable growth. Well, if you look at the exports from New Zealand to Thailand, we largely export to Thailand food and beverage. You are our 8th largest trading partner. You matter in that sense. We export dairy products, fruit, vegetables to Thailand. We import from Thailand cars and electronic goods, and so we both benefit from APEC because ensuring that you can easily export your cars and electronic goods to New Zealand is important to Thailand, and ensuring that we can get our food and beverage products into Thailand is really important to New Zealand. Examples of why APEC matters to both of us. For example, one of the things that we focused on last year when we were chairing APEC, which was how do we as countries respond to COVID? And we recognised that we needed to take collective action in responding to COVID, and we did. This year we're focused on, or Thailand is focused on, recovery from COVID. And again, there are examples of the sorts of initiatives that will help with that recovery. How do we make sure that we can get people across borders more easily so that travel and tourism can resume in a painless and seamless way? How do we ensure that our goods are getting across borders easily and that we're reducing the cost of exporting? All of which is intended to ensure that our economies continue to grow and recover from the impact of COVID. เมื่อพูดถึงนิวซีแลนด์สิ่งแรกที่คนไทยมักจะนึกถึงคือความสวยงามทางธรรมชาติและอยากที่จะได้ไปท่องเที่ยวสักครั้งหนึ่งนะครับแต่ความจริงแล้วเขตเศรษฐกิจนี้มีศักยภาพมากกว่านั้นครับ Yes, there is. Well, one thing is that Thailand is our largest market for students. So a lot of Thai young people come and study in New Zealand. They particularly study for their high school years. Thai parents see New Zealand as a safe and good education system, and their children get to learn English and experience another culture in a safe and good way. We're also a country of innovators. We export food to Thailand, but our food can be exported because we are one of the most productive growers of food in the world. We use technology to ensure that our products are world class, that they are safe and that they are good to eat. We also use technology in other areas. Our fastest growing export area is high-tech area. So we have lots of high-tech industries. We have a space industry. So we are sending rockets into space carrying payloads for other countries and for private sector. We have a film sector which is very large. People think of Lord of the Rings and associate that with New Zealand, but there are countless other movies that are produced in New Zealand every year, and that is a high-tech industry as well as other creative industries such as the games industries which are thriving in New Zealand. APEC is focused on the economies of the countries, and the Pacific Rim is where a lot of the world's economic growth is coming from. It's where a lot of the world's population live, a lot of the world's trade is coming out of this part of the world. It is the future of this century, the Pacific Rim.
So that is why I think that APEC matters and what distinguishes it from other arrangements. และนั่นคือทั้งหมดของ APEC Exclusive ประจำสัปดาห์นี้นะครับกลับมาติดตามเขตเศรษฐกิจที่เหลือกันได้ในสัปดาห์ต่อไปวันนี้ผมวาริน สัจเดลลาไปก่อนสวัสดีครับร่วมสนับสนุนอย่างเป็นทางการโดย